Mae yna sawl gwynllan wedi sefydlu yng Nghymru erbyn hyn, ond wedi leoli ar lethrau rhewlifol Dyffryn Nanlle, gwynllan Panti yw'r un mwyaf gogleddol yng Nghymru. Wedi lleoli ym Mhen y Groes Gwynedd, sydd yr un lledred a dinasodd megis Hamburg, Edmonton a Dilyn, mae Panti yng nghanol un o'r ardaloedd glwypaf yng Nghymru. Ond rhywbeth cymharol newydd yma yn Dyffryn Nanlle yw'r cynhyrchu gwin, ac yn fyd hollol gwahanol i'r diwydiant llechi oedd yn ffynnu yma ar ddechrau yr 20fed ganrif. Mae'n anodd credu rwan wrth edrych ar y dŵr fan hyn, ond olion chwarel sydd gennym ni fan hyn. Chwarel Dorothea oedd mewn gwirionedd yn gyfuniad o nifer o dylla oedd wedi uno dros y blynyddoedd yn fel oedd y diwydiant chwareli yn datblygu yn ystod y 14eg ganrif ar 15. Mi roedd y chwareli wrth gwrs yn cyflogi pobl a phobl yn tyrru yma a pentra, Pen y Groes a Talysarn yn datblygu ac yn dod yn bertrefi mawrion mewn gwirionedd, bertrefi chwarelyddol a fel mae'n digwydd ar dir Pant Du, yr oedd Dorothea yma ar un adag, a dyna mewn gwirionedd ydy ystyr yr enw Dorothea. Mae llefydd fel Pant Du yn tynnu pobl yma ac yn dod ar lle i sylw'r byd. Mae nifer o ffactorau yn bwysig ar gyfer cynhyrchu gwin o safon, ond dau ffactor sy'n holl bwysig yw tywydd a daeareg. A gyda ni rhwng môr a mynydd, mae'n golygu bod y dyffryn yn cael tipyn o law, a hynny mewn llifau'r mwyn a llaeth o'r gorllewin. Wel, mae'r tywydd mae sgynnon ni'n reit ansefydlog, ond da ni angen chydig o'r glaw, da ni angen chydig o'r haul. Mae'r glaw yn helpu i wneud iddyn nhw dyfu a eto'r haul hefyd, a wedyn haul yn sychu nhw allan a felly. Ond mae modd hefyd cael gormod o law, a dyma lle mae daeareg Dyffryn Nanlle a Phant Du yn berffaith ar gyfer delio gyda'r dŵr. Da ni ar ddiwedd Dyffryn Rhewlifol, wedyn mae'n lot o greigiau, a grafel a cerig man. A wedyn mae'r dŵr yn y dreinio'n dda drwy dir felly. A wedyn mae'r grawnwyn yn licio dŵr ond dim gormod, so mae'n licio cael ei greiddiau a'i traed y lyf mewn ffordd. A beth am flas y gwin felly? A pha effaith mae awyr iach Dyffryn Nanlle, glaw o fôr yr Iwerydd a'r tir oedd gynt wedi ochuddio gan rhewlifoedd yn ei gael. Dwi'n newid dod nôl yr Eidal a dwi wedi bod yn blasu llwyth o wahanol gwinoedd, drwm, dim bach yn melys a llawn o'r alcohol. Da chi ddim yn mynd i wneud o'n Nanlle. Mae hinsawdd yn oera ac mae'n mwy o glaw, ond os da chi'n dewis y math o grawnwyn dda, dyna beth sy'n gweithio. Y math o win da chi'n medru wneud, eitha ysgafn, asidaidd, sych. Felly gyda'r haf ar y ffordd, y nosweithau'n mynd yn hirach, a'r tywydd yn cynhesu, tro nesaf fyddwch chi'n prynu gwin, cofiwch am wynllanoedd Cymru.